L'altra, la sezione B è quella del tema libero, mi correggi Massimo? Sì. E l'altra invece è quella del tema sentimentale. Dell'amore. Esatto. La sezione C, menzione di merito alla poetessa, già mi ha detto prima che non vorrebbe declamare, però deve salire sul palco. Dalla poetessa Gabriella Tommasini con la lirica le poesie Nuvole Bianche. Anna, Anna Di Meglio. Complimenti. Premia Alessia Massa. Provare a leggere. Ti emoziona. Anna, te la senti? Me la sento. Però non la non avrebbe dovuto leggere. L'attrice teatrale Anna Di Meglio, un applauso. Anna. Facciamo prima la foto di rito Massimo e poi c'è la declamazione. Grazie. Grazie Gabriele, resta qui con noi, vieni vicino a me. Anna Di Meglio, Nuvole Bianche. Nuvole bianche attraversano sto blu e il sole splende. Sta trasendo la primavera improfumata, a contentezza mi accarezza il cuore, aria d'estate, e già sento il suscero vento da bella stagione. Estate, quando pensiero comare, con l'onda e risate, pazienza, e che li corza non parina. Mo sti pensieri sono senza paura da morte, che t'ha sciappata portando da cucina. A mente si scende tra mille ricordi. Io piccerella pazziavo insieme a te, papà. E tu con quell'occhio, come mare, stiva reta una finestra pensierosa, ma aspettava che mi vedessi spuntare. Fornuta a scuola. E io che ti contavo mille sonni, tu mi pigliavo in braccio e mi stringiva, ma sanno la faccia, contandomi tante storie, che mi fa dormire e sono contenta. Quanta malinconia! Mo che non ci stai più, ma un pensiero mi fa felice. Saccia che tu stai in cielo, insieme a Madonna, a Dio, all'Angela e Santa. Ma pare solo ieri che stai mese a me, ma il tempo passa e non si torna arreto, restano i pensieri dentro cuore e mentre scende la sera una lacrima mi infonda, mi infonda e a voce dei ricordi lenta se ne va lontana, diventano una suscia che scompare. Bravo. Un bel momento.